ס'האלט מען דף קס"ז עמוד ב', ההיא תברא. פינף שורות פון אונטן, ההיא תברא. לאמיר לערנען לעילוי נשמת קס"ז עמוד ב', ההיא תברא. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די טעלעפאן sponsor אונזער טייערע ידיד ר' שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה. לאמיר לערנען. וואס? Confirm. Yes. Okay, די משנה גייט רעדן אונז האבן געזען אין די משנה, אונז האבן געזען פון רב'ס ווערטער, איידעמען גייען נישט חתמ'נען אויף קיין שובר א receipt פון א שטר, נאר טאמער זיי קענען ביידע צדדים. Right? סיי די צוויי parties וואס זענען נוגע צו די שטר. זאגט די גמרא א מעשה, וואס איז געווען די שאלה דארטן? וואס איז געווען די חשש מיט די שטרות? ווייל אפילו אויב מען קען די פרוי, מען האט confirmed אז די פרוי איז די פרוי וואס שטייט אין די גט, קען זיין זי שרייבט די שובר מיט איר נאמען, און מיט דעם נאמען פון די מאן, ווייל די מאן איז דאך נישט דא, פון א פרעמדע מאן וואס איז נישט איר מאן, נאכדעם גייט זי ברענגען די גט, די שובר צו די פרעמדע מאן וואס זיין פרוי וואס ער וויל גט'ן, אן געבן די כתובה, האט די זעלבע נאמען ווי די פרוי. So די פרוי'ס נאמען שטימט טאקע, די מאן איז נישט איר מאן, קומט אויס יענער האט זיך געפטר'ט פון צאלן די כתובה מיט די פאלשע שובר. זאגט די גמרא ההיא תברא, ס'איז געווען א מעשה מיט א פרוי וואס האט געברענגט א שובר, דהוה חתים עלה, א receipt, האסט שוין באצאלט, so ממילא גייט דער מאן וואס האט נישט אמת'דיג געגעט, נישט דארפן געבן נאכאמאל א receipt. פארוואס זאל דער מאן, פארוואס זאל יענער טון א טובה פאר דער פרוי און פאר דער מאן? ס'איז אלעמאל דא גוטע נשמות, ס'איז אלעמאל דא women's rights און feminist groups וואס זוכן צו support ן די פארקערטע וואס מ'דארף, so ס'איז אלעמאל דא גוטע נשמות, לעילוי נשמת. So ההיא תברא, ס'איז געווען א מעשה מיט א שוברא דהוה חתים עלה רב ירמי' בר אבא, רב ירמי' בר אבא האט געחתמ'ט אלס א עדות צו א דיין אויף די receipt. אתא לקמיה לההיא איתתא, איז געקומען צו רב ירמיה'ס פלאץ, א וואס איר נאמען איז געשטאנען אין די שובר, און זי איז געקומען מאנען די כתובה פון איר מאן. זי האט גע'טענה'ט אז די מאן האט נאך נישט באצאלט. אמרה ליה, האט זי געזאגט צו די צו די צו רב ירמי' בר אבא, לאו אנא הואי, דו האסט געחתמ'ט א שטר, but ס'איז נישט מיך געווען, in other words, מיין מאן דארף מיך נאך אלץ באצאלן, די נאמען האסטו טאקע געשריבן מיין מאן, קען זיין די פרוי מיט יענעמ'ס מאן איז א אנדערע מענטש, מיך נישט, איך האב נאכנישט באקומען מיין כתובה אפילו דו האסט געחתמ'ט. אמר, האט רב ירמי' בר אבא געזאגט, ווען דו ביסט אריינגעקומען, actually, בין איך אויך געווען מסופק. אנא נמי אמרי לי, איך האב אויך אזוי חושד געווען אז קען זיין דו ביסט נישט די פרוי. איך האב עס אפילו געזאגט צו די עדים וואס האבן געחתמ'ט מיט מיר אויף די שובר אז קען זיין ס'איז נישט דיר. אז לאו איהי היא, דו ביסט נישט די פרוי און דו ביסט טאקע גערעכט, דו האסט קיינמאל נישט באקומען דיין כתובה. ואמרו לי האבן די עדים מיר געזאגט, נא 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 נא, מיקא דקשיא לה, זי איז געווארן אביסל עלטער, ובגר לה קלה, איר voice איז געווארן מער mature, so דו האסט נישט באמערקט די שטימע, פארדעם מיינסטו אז ס'איז א אנדערע פרוי, but באמת איז עס, דו ביסט יא די ריכטיגע פרוי, דו האסט שוין באקומען דיין כתובה, ממילא גייסטו נישט באקומען נאכאמאל, די שובר איז געשריבן געווארן דווקא פאר דיר, ס'איז יא געשריבן געווארן פאר דיר. זי האט געטענה'ט אז ס'איז נישט מיר. זי אליין האט נישט געוואוסט וויאזוי זי רעדט? זי האט יא געוואוסט, זי האט געוואלט double dip ן, זי האט געוואלט באקומען א צווייט מאל. האט מען זי געזאגט אז ס'איז די זעלבע פרוי, סך הכל די שטימע איז אביסל אנדערש, ביסט געווען מסופק ווייל די שטימע איז אביסל אנדערש, ס'איז אדורך פינף יאר איז די שטימע געווארן מער mature, פארדעם האסטו זי נישט דערקענט. אמר אביי האט אביי געזאגט, אף על גב דאמור רבנן. So לאמיר טראכטן פאר א second, בעצם דא האט רב ירמי' בר אבא שוין גע'פסק'נט, בעצם ער האט געוואלט פסק'נען אז זי קען מאנען נאכאמאל, and then he changed his mind צו זאגן אז מ'קען נישט. So אמר אביי, אף על גב דאמור רבנן, even though בדרך כלל, קס"ח עמוד א', האט מען געזאגט האבן די חכמים געזאגט אז כיוון שהגיד, איינמאל די עדות האט עדות געזאגט, שוב אינו חוזר ומגיד קען ער שוין מער נישט change ן, וואס איז די מקור פון די הלכה, די פסוק זאגט, אם לא יגיד ונשא עוונו, איז משמע פון פסוק, ווער גייט האבן א עבירה אויב מען זאגט נישט עדות איין מאל, אם לא יגיד איין מאל, דארפסט נישט זאגן צוויי מאל דריי מאל, האסט געזאגט איין מאל, that's good enough. אויב אזוי, איינמאל האסט עדות געזאגט קען מען שוין מער נישט change ן, קען מען שוין נישט צוריק טוישן. אבער, סבר מיה רבנן, א תלמיד חכם אזוי ווי רבי ירמי' בר אבא, לאו אורחיה למידק, ער קוקט נישט אויף קיין פרויען אזוי ווי ס'דארף צו זיין, קומט אויס ווען ער האט געזאגט איך מיין ס'איז יא דיר צו איך מיין ס'איז נישט דיך, איז נישט ווייל ער האט באמת מברר געווען צו ס'איז יא איר צו נישט, it was the first impression האט ער זיך טועה געווען, ממילא קען ער זאגן ביסט גערעכט כ'האב טאקע געמאכט א טעות ס'איז נישט געווען די פרוי, ער האט יעצט געקוקט אביסל בעסער האט ער מברר געווען אז ס'איז נישט געווען די פרוי. So, איך האב זוכה געווען צו א חשוב'ע חברותא א רבי, ר' דוד שמיל, און רב סטעפאנסקי האט איינער פון זיינע אינגעלייט וואס ער שמועסט זיך דורך אין לערנען איז הייסט ר' מענדל פענסטער, א בעלזער אינגערמאן וואס קען כל התורה כולה, ער קען שס אויף שפיץ פינגער, ברענגט כסדר צו גוטע מימרות פון אים, א real חשוב'ע חסידישע אינגערמאן. ברענגט ער האט ער דערציילט אז דער ר' מענדל האט געדארפט אריינגיין אין א computer kiosk store אין ארץ ישראל, און ער קומט אן, ער גייט אין די גאס אן די גלעזער, קומט ער אן צו די store זעט ער ווי א פרוי מוטשעט זיך אריינצולייגן די code צו קענען אריינגיין אין די געשעפט. איז געשטאנען און געווארט, זי האט זיך נישט געקענט קיין עצה געבן, זי האט זיך געגעבן א רוק אויף די זייט, און ער איז צוגעגאנגען, האט זיך געגעבן א מאך אויף, און אריינגעוואקט. א האלבע שעה שפעטער רופט אים אן זיין פרוי און זאגט אים, ר' מענדל, שכוח פאר מיך אריינלאזן אין געשעפט. ווייסט, ער האט נישט דערקענט, ער האט נישט באמערקט, איידעלע האט נישט באמערקט אז ס'איז די אייגענע פרוי, א אינגערמאן וואס האלט אויגן אויפן פלאץ באמערקט נישט די סארט זאכן. די, ס'איז דא, מ'דארף האבן גלעזער פאר דעם, דער וואס האט נישט קיין גלעזער פארשטייט נישט וואס דאס מיינט. טו אן sunglasses. על כל פנים, ס'איז געווען די גערער ראש ישיבה געהייסן רבי גאדל אייזנער, ס'איז דא גאנצע ספרים געשריבן פון אים, א גאר דערהויבענער חסידישער פארצייטישער איד. איז געווען ראש ישיבה אין גער, איז אמאל געשטאנען ביי א bus stop אין ארץ ישראל, און ס'צוקומען צו אים א פרייע פרוי און הייבט אן פרעגן, מה השעה? וויפיל אזייגער איז עס? שוין, האט ער געענטפערט. אפאר מינוט שפעטער קומט זי צוריק נאכאמאל און פרעגט, ווען קומט די באס? און ער האט געענטפערט. אנגעהויבן קומען א דריטע מאל, זאגט רופט זיך אן דער אינגערמאן וואס איז געשטאנען מיט רב גאדל אז דער פגר'טע קומט שוין אן, קומט שוין ווייטער. זאגט רב גאדל, וויאזוי ווייסטו עס איז די זעלבע פרוי? א מדריגה, ערליכע אידן האבן זיך געהיטן די אויגן, מען האט נישט באמערקט די סארט זאכן. זאגט די גמרא ווייטער, ההיא תברא. איז זייער voice, מען קען זיך פארלאזן אויף דעם, היינטיגע צייטן קען איך דיר ווייזן plenty apps וואס קענען change ן דיין voice צו די אנדערע voice, גייסטו מיר זאגן מען קען זיך יא פארלאזן, מען קען זיך נישט פארלאזן? א גוטע אויער איז א גוטע אויער, but די voice changes, די מציאות איז די voice changes, נישט אלעמאל מענטשן קענסט טרעפן א קינד פון חדר האסט נישט געזען 30 יאר, און וועסט הערן זיין voice און וועסט flashback ן און reconnect. זאגט ער עס איז נישט קיין proof, ווייל טאמער דו זעסט נישט די צורה, דו דערקענסט נישט די צורה, איז not proof enough. האי תברא, ס'איז געווען א מעשה פון אזא סארט שויבער, אזא סארט receipt. דהוה חתים עליה, ס'איז געשטאנען געחתמ'עט רב ירמי' בר אבא. אמרה ליה, האט די פרוי געזאגט צו רב ירמי' בר אבא, לאו אנא הואי, איך בין נישטא געווען, איך בין נישט די פרוי פאר וועם דו האסט געחתמ'עט די שויבער. אמר לה, האט רב ירמי' געזאגט, איברא אנת הוית, די אמת איז אז ס'איז יא דיר. אמר אביי, האט אביי געזאגט, אף על גב דצורבא מרבנן לאו אורחיה למידק, אזוי ווי מ'האט פריער געשמועסט, בדרך כלל תלמידי חכמים היטן זיך די אויגן, זיי וואלטן נישט געזאגט מיט אזא פעסטקייט, מיט דעם אלעם קען די פרוי נישט זאגן אה דו ווייסט נישט, דו ביסט נישט באגלייבט, פארוואס? ווייל כיוון דדק דק, איינמאל ער האט יא געקוקט ווייסט ער, ער פארשטייט וואס וואס ער זעט, און אויב ער האט געזאגט אז דאס איז זיכער איר, ווייסט ער זיכער אז ס'איז טאקע איר, מ'גייט גלייבן רב ירמי' בר אבא. און ס'האט זיך אמאל אנגעקומען א פרוי א עגונה אנגעקומען צו א רבי אז זי זאל דאווענען אז דער מאן זאל צוריק קומען, so דער רבי קוקט אריין אין קוויטל און ער זאגט דער אייבערשטער זאל העלפן ער זאל צוריק קומען, רופט זיך אן דער גבאי דער רבי דער מאן קומט נישט צוריק, זאגט דער רבי, זאגט זאגט דער רבי נאכאמאל אין קוויטל, זאגט דער אייבערשטער זאל העלפן ער זאל צוריק קומען, זאגט דער גבאי ס'איז no chance אין די world אז דער מאן קומט צוריק, זאגט דער רבי איך קוק דאך אריין אין קוויטל איך זע איך זע ער גייט צוריק ער קומט צוריק, זאגט ער יא יא דער רבי קוקט אויפן קוויטל איך קוק אויפן פרוי ער קומט נישט צוריק he's not coming back. אמר אביי, טאמער איז דא עפעס פרויען וואס הערן אויס די שיעור דאס איז א סיבה נישט צוצוהערן, די שיעור איז נישט געמאכט פאר פרויען, it's not feminine friendly. אמר אביי, היות אונז האבן געלערנט אז א תלמיד חכם איז נישט מדקדק אזוי שטארק אין די צורה פון א פרוי, האי צורבא מדרבנן, א תלמיד חכם דאזיל לקדושי איצט וואס גייט מקדש זיין א פרוי, לידבר עם הארץ בהדיה זאל ער מיטנעמען א עם הארץ איינער וואס איז נישט אזוי אפגעהיטן, דילמא מחלפי לה מיני', ווייל געווענליך א שידוך איז געגאנגען פון אירוסין ווען מען האט מקדש געווען ביז מען האט חתונה געהאט א יאר מיט א מיטוואך, קען זיין אינצווישן עט די מאן קומען די טאטע קומען און exchange ן something similar צו וואס די פעטע זיידע לבן האט געטון, ער האט exchanged רחל פאר לאה, ממילא be careful נעם מיט איינער וואס איז נישט אזוי אפגעהיטן ער זאל זיכער מאכן אז ס'איז טאקע דיין פרוי. מצד אז עס איז געווען עפעס א חופה און די תולדות אהרן רבי איז אנגעקומען מיט די בריסקער רב צו די חופה, פאר מען האט צוגעענדיגט די חופה רופט זיך אן די בריסקער רב אז די עדים דארפן בודק זיין מאכן זיכער אז דאס איז די פרוי וואס מען רעדט וועגן אז דאס איז די פרוי וואס ער האט מקדש געווען, זאגט דער רבי אז מען טאר נישט, די עדים טארן נישט קוקן, זאגט ער מען מוז, מען טאר נישט, רופט זיך אן די בריסקער רב טאמער קוקט מען נישט איז א שאלה אין די קידושין, רופט זיך אן תולדות אהרן רבי טאמער קוקט מען יא איז א שאלה אין די עדים, so sometimes איז א catch 22 but וויאזוי מען טוט טויג נישט, you have to ask your local rabbi and figure it out, אבער מצד א. פיין האט ער געטון פארדעם איינמאל אבער נישט נישט די איידעם, דאס האט נישט מיט די איידעם ס'איז די מאן. אויב די איידעם זענען responsible פאר די קידושין אפשר יא. דאס האט לויט די בריסקער רב טאקע געטענה'ט. זעהסט דא פון די גמרא אז מ'דארף האבן עדות ביי גט, אזוי האט מען געזאגט נעכטן דארף מען ווער די פרוי איז אז זי טאקע דאס, אז אמאל איז עס א גוטע זאך. יעדע איינער האט א benefit אויף די וועלט, יעדער האט א תפקיד. יא, מיט די צייט איז אמאל געווען א פרומע איד. א גרויסע גט, יא, די האט גענומען איידעם. okay, מיט די צייט איז געווען א פרומע א חסידישע אינגערמאן, גאר א חסידישע אינגערמאן וואס האט געוואלט ארויסנעמען א mortgage אין ארץ ישראל, so די broker. על כל פנים, okay, ווי זאגט אז ס'איז געווען א אינגערמאן וואס איז געקומען צו רבי שלמה טויבער זאל זאגן ער דארף האבן א mortgage, איז האט ער געזאגט אז ס'איז דא א גוטע bank manager א רוסישע פרוי וואס קען באקומען א גוטע פרייז, איז די אינגערמאן איז גאר געווען גאר א חסידישע אינגערמאן האט דער mortgage broker אים געזאגט אז. טו מיר א טובה, פיר דיך אויף ווי א נארמאלע אינגערמאן, ווייסט, עס זאל אדורכגיין, קום נישט אריין אזוי מיט די קאפ באגראבן אין די זאקן, פיר דיך אויף נארמאל. די אינגערמאן האט אנגעהויבן גיין און הייבט אן טראכטן וואס איך דארף lower ן מיינע standards ווייל איך דארף באקומען געלט, איך גיי טון וואס איך דארף טון, איך גיי מיך אפהיטן די אויגן און פערטיג. קומט אריין צו די meeting, פרעגט זי וויפיל איז די פרייז, וויפיל ווילסטו ארויסנעמען? so ער האט פארשטאנען, די אינגערמאן האט פארשטאנען אז זי פרעגט וויפיל איז די purchase price. so אנשטאט זאגן אז די mortgage איז א מיליאן לאמיר זאגן, האט ער געזאגט אז די פרייז איז 2 מיליאן, אז ער דארף 2 מיליאן. so זאגט זי, really? איך מיין, מ'האט מיר געזאגט אז מ'רעדט נאר וועגן א מיליאן, לאמיר זען וואס איך קען טון. און למעשה she pulled through און זי האט delivered 2 מיליאן דאלער פאר די mortgage. so דער broker רופט אן די bank manager, ער פרעגט איר, וואס איז דא געשען? וויאזוי how did you pull this through? וויאזוי האסטו delivered 2 מיליאן דאלער אזא גרויסע amount? רופט זי זיך אן, רופט זי זיך אן, דער צדיק האט קיין איינמאל אויך נישט געקוקט אויף מיר. זי איז אזוי נתפעל געווארן פון זיין ערליכקייט, דווקא וואס ער האט מורא געהאט אז מען מיינט עס ערנסט, העלפט דער אייבערשטער, מען קומט אן ריכטיג, דער צדיק האט קיין איינמאל נישט געקוקט אויף מיר אויך נישט. איז געשטאנען ווייטער אין די משנה, והבעל נותן שכר של הסופר, די מאן גייט צאלן די פרייז פון די סופר, וכו' וואס שטייט ווייטער. פרעגט די גמרא מאי טעמא, פארוואס עפעס זאל די מאן באצאלן? דאמר קרא ווייל שטייט אין פסוק ווען מען רעדט וועגן א גט, וכתב לה ספר כריתות, ונתן בידה. נאר פון די פסוק איז משמע דער וואס געבט די גט, which is the husband, ער דארף עס שרייבן, אויב אזוי דארף ער דינגען די סופר, און ער דארף באצאלן די שכר פון די סופר. so פירט אויס די גמרא והאידנא אבער היינטיגע צייטן לא עבדינן הכי למעשה פירט מען זיך אז די פרוי שרייבט די סופר, פארוואס טאקע? ווייל שדיוה רבנן אאישה די חכמים האבן מתיר געווען האבן ארויפגעלייגט די אחריות פון די פרוי די צאלן די סופר זאל די פרוי באצאלן, כי היכי דלא לישעי' אז די מאן זאל נישט שלעפן וועגן צאלן פאר די גט. ס'איז מעגליך אז טאמער ער וועט וועלן אויסציען די גט וועט ער זאגן ניסט דו ווילסט א גט צאל דו פאר די סופר איך האלט נישט דערביי. אויב ער וועט זיך עס פארשלעפן האבן חזל געזאגט let's eliminate this one obstacle לאמיר אוועקנעמען די פראבלעם אזוי זאל די גט זיך נישט פארשלעפן. געשטאנען אין די משנה כותבין שטר ללוה, מען שטארבט א שטר חוב פאר די לוה אף על פי שאין מלוה עמו, אונז האבן געשמועסט ווייל די only one that could lose from this איז נאר די לוה ווייל ער גייט דארפן צאלן אפילו ער האט נישט געבארגט, אויב אזוי אויב ער איז מסכים זאל ער וויל נעמען די risk זאל ער שרייבן די לוה גייט דארפן באצאלן. פרעגט די גמרא פשיטא אוודאי דארף די לוה באצאלן ער איז דער וואס איז נהנה פון די הלוואה אוודאי דארף ער באצאלן. זאגט די גמרא לא צריכא, מען רעדט נישט דא וועגן א רעגולער סארט מלווה נאר מען רעדט וועגן בעיסקא, מען רעדט וועגן א שותפות basically ער בארגט אים די געלט און יעצט ווערט ער א שותף אין די profits, so דער מענטש וואס האט געבארגט די געלט איז יעצט א שותף ער איז א investor אין די פראדזשעקט, so even though ער פארדינט אויכעט וואלט געווען א צד צו זאגן אז ער זאל צאלן פאר די סופר, לאזט מיך די משנה הערן ניין סוף כל סוף ער איז דער וואס ער איז נישט די main מענטש ער איז דער די main מענטש וואס האט הנאה דערפון איז דער לוה דער וואס טוט די actual ארבעט ממילא גייט ער באצאלן פאר די שטר. געשטאנען ווייטער אין די משנה כותבין שטר למוכר אף על פי שאין לוקח עמו וכו' והלוקח נותן שכר דער לוקח גייט דארפן באצאלן. פרעגט די גמרא פשיטא, אוודאי, again, ער איז דער וואס benefit די most פון די transaction, דארף ער באצאלן, זאגט די גמרא לא צריכא, ס'רעדט זיך במוכר שדהו מפני רעתה, לאמיר זאגן ס'איז א money pit, די פעלד איז גאר א שוואכע פעלד, ס'געט ארויס שוואכע סחורה, אדער ס'איז זייער ווייט אוועק, ער דארף פארן, פליען, it's not worth a whole headache, ממילא he wants to liquidate, ער וויל פארקויפן די סחורה, ער וויל פארקויפן די פעלדער, וואלט איך געקענט טראכטן, ער איז דער וואס פארדינט באמת, ווייל ער unload, ער פרייט זיך, ער איז שוין פערטיג מער פון די לוקח, לאזט אונז נישט הערן ניין, דער לוקח הייסט נאך אלץ די עיקר הנאה, ער איז דער וואס benefit מער און ממילא גייט ער באצאלן, מען זעט דער יסוד שטייט אין ספר יחזקאל, די פסוק זאגט, די נביא זאגט דארט מוסר, בא העת הגיע היום ווען משיח וועט קומען, הקונה אל ישמח והמוכר אל יתאבל, דער buyer גייט זיך נישט פרייען און דער מוכר וועט נישט וויינען דערויף, so בדרך כלל ווען איינער פארקויפט א property איז ווייל ער איז desperate פאר געלט, so איז ער לכאורה נישט צופרידן, דער גביר וואס האט געלט liquid, ער איז דער וואס קויפט, ער איז געווענליך happy, so eventually עט דער קונה עט נישט זיין אזוי happy, דער מוכר עט נישט טרויערן, זעהן מיר אבער די יסוד פון די פסוק אז די דרך איז אז דער קונה איז דער וואס איז נהנה, דער קונה איז דער וואס benefit דערפון. געשטאנען אין משנה, אין כותבין שטרי אירוסין, אלא מדעת שניהם, אדער נישואין, נאר טאמער ביידע די חתן כלה זענען ביידע מסכים, און די חתן איז דער וואס באצאלט. פרעגט די גמרא פשיטא, אוודאי דארף ער באצאלן, זאגט די גמרא לא צריכא דא רעדט מען פון עפעס א בליץ טראפ פון א תלמיד חכם, עפעס א באמבע, א קאנאן, דאפילו צורבא מרבנן, א עכטע גרויסע חשוב'ע תלמיד חכם, דניחא ליה לחמוה לקרובה, דער שווער פרייט זיך ער באקומען אזא גרויסע תלמיד חכם, ער צאלט אים א מיליאן דאלער נדן, אויב אזוי קען זיין אז דער פרוי איז דער וואס benefit זאל זי דארפן באצאלן פאר די שטר, האבן מיך די משנה ניין, אלעמאל across the board, דער חתן איז דער וואס באצאלט פאר די שטרות. שטאנען ווייטער אין די משנה, אין כותבין שטר אריסות וקבלנות וכו', אונז האבן געשמועסט אז ביידע זענען סארט leasers, איינער געט א flat rate. פאר די יאר, לאמיר זאגן 10,000 דאלער, נישט קיין חילוק וויפיל פירות קומט ארויס. די צווייטע איז אז ער געבט א דריטל, א certain percentage פון די פירות, און דער מקבל איז דער וואס צאלט פאר די ארבעטארער וואס lease ט די פעלד, ער דארף באצאלן פאר די סוחר די פאר די סופר די פרייז פון די שטר. פרעגט די גמרא פשיטא, אוודאי ער איז דער עיקר וואס האט א הנאה דערפון, דער מקבל, אויב אזוי פארשטייט זיך אז ער דארף באצאלן. זאגט די גמרא לא צריכא, ס'רעדט זיך בבירא, א ליידיגע פעלד, אמאל איז געווען די נוסח, יעדע פאר יאר האט מען געלאזט די פעלד basically פאר א שמיטה, לאזן די פעלד שלאפן, זיך צוריקקומען צו די כוחות, די minerals זאלן זיך refill ן, זאל זיך אנפילן נאכאמאל, אויב אזוי קומט אויס ער האט נישט אזא גרויסע הנאה דערפון יעצט, מיט דעם אלעם on the long run גייט ער זיין דער וואס האט הנאה דערפון מער, ממילא גייט ער באצאלן פאר די שטר. געשטאנען ווייטער אין די משנה, אין כותבין שטרי בוררין אדער any מעשה בית דין, אלא מדעת שניהם וכו', ביידע צדדים דארפן מסכים זיין. פרעגט די גמרא מאי שטרי בוררין, וואס מיינט דאס? וואס איז דאס? זאגט די גמרא הכא דא אין בבל תרגימא האט מען געזאגט אז עס מיינט שטרי טענתא, די שטרות וואס די סופרים פון די דיינים, וואס די stenographers שרייבן אין court, זיי שרייבן אראפ די טענות פון בעלי דין, היינטיגע צייטן איז אויך אזא אנגעפירטע זאך אז ס'דא א stenographer ס'זיצט א מענטש נישט וואס שרייבן, ס'דא א שפראך basically וואס הייסט shorthand, זייער זייער בקיצור אן קיין vowels און שפעטער גייען זיי זיי פילן עס אן אין full print so זיי שרייבן אפ יעדע זאך וואס מען רעדט און אפילו אין בית דין איז אויך דא די ספרא דדיינא וואס שרייבט אראפ אלע פרק ראשי פרקים אלעס וואס מען רעדט דארט אין דעם בית דין. אבער רבי ירמי' בר אבא רבי ירמי' בר אבא וואס איז געווען אין ארץ ישראל אמר האט געזאגט אז שטרי בוררין מיינט ווען מענטשן קומען זה בורר לו אחד וזה בורר לו אחד יעדע צד choose ט איין דיין און די אנדערע choose ט די צווייטע דיין און צווישן די צוויי אדער ביידע צדדים אדער ביידע דיינים גייען choose ן נאך א דיין א דריטע דיין, so מען שרייבט אראפ ווער זענען דיינים שרייבט מען עס אריין אין א שטר, so בדיני ממונות choose ט יעדע איינער א דיין זיי choose ן די דריטע. now איינמאל מען האט אראפגעשריבן אין די שטר ווער די דריי דיינים זענען קען מען נישט choose ן, למשל ווען איינער זעט ער פארלירט א דין תורה גייט ער צארן און זאגט ווייסט וואס איך וויל ברענגען א צווייטע דיין איך גיי אנהייבן פון פריש, ניין איינמאל מען האט עס אראפגעשריבן you're locked in קענסט נישט choose ן, you lose די דין תורה you lost די דין תורה איך קען דיר נישט העלפן it's over. אבער די ראשונים זענען busy ווען מ'שרייבט נישט אזא סארט שטר, אויב מ'האט נישט אראפגעשריבן אין א שטר ווער דיין דיין איז, ביז ווען מעגסטו change ן זאגן איך וויל ברענגען א אנדערע דיין, איז דא וואס זאגן אז איינמאל מ'האט אנגעהויבן דן צו זיין אין front פון די דיינים, מ'האט אנגעהויבן די give and take, that's it you're locked in, די court איז אין session, קענסטו שוין מער נישט change ן, און אנדערע זאגן ווילאנג מ'האט נישט גע'פסק'נט, it's might be a pain in the neck, he might keep on changing, קענסטו נאך אלץ טוישן, ווילאנג מ'האט נישט גע'פסק'נט די הלכה קען מען נאך אלץ change ן. שטאנען די לעצטע פאל אין די משנה, רבי שמעון בן גמליאל אומר לשניים פאר ביידע בעלי דינים, כותבין שניים קען מען שרייבן צוויי שטרות, לזה בעצמו ולזה בעצמו, in other words, אויב איין בעל דין וויל, איך וויל האבן מיין אייגענע פסק דין, איך וויל האבן מיין אייגענע פסק, די די שטר תעניתים, מען שרייבט אראפ די טענות פון יעדע זייט, איז דא א מחלוקת צווישן רבי שמעון בן גמליאל און תנא קמא אויב מען קען צווינגען די צווייטע צו שרייבן נאך א שטר, ווייל טאמער מען גייט שרייבן צוויי שטרות קומט אויס יעדע איינער גייט צאלן טייערער, טאמער ס'דא איין שטר צאלט יעדע איינער 50 פראצענט, מען שרייבט צוויי שטרות צאלט יעדע איינער א הונדרעט פראצענט. פרעגט די גמרא וואס איז די מחלוקת, לימא בכופין על מידת סדום קמיפלגי, צו גייען מיר זאגן אז די מחלוקת איז צו מען קען צוריקהאלטן יענעם פון פארדינען עפעס ווען דו פארלירסט גארנישט, דמר סבר די תנא קמא האלט כופין מען קען צווינגען אויף מידת סדום, און ממילא גייט מען נישט לאזן איינער פון די בעלי דינים זיך אויפפירן אזוי ווי א מנהיג סדום זאגן ניין איך לאז דיך נישט הנאה האבן פון מיין שטר, ניין צאל פאר א אייגענע שטר שלי שלי ושלך שלך. ומר סבר רבי שמעון בן גמליאל האלט זאגט אין כופין מען קען נישט צווינגען אויף מידת סדום, ממילא איך דארף נישט אריינ chip ן אין דיין שטר, דו צאל פאר דיין שטר, איך גיי צאלן פאר מיין שטר. so קען זיין דאס איז די מחלוקת צו כופין על מידת סדום אדער נישט, זאגט די גמרא לא, ס'איז נישטא קיין ראי' צו זאגן אז דווקא אין דעם קריגט מען זיך אריין, ווייל איך קען זאגן דכולי עלמא יעדע איינער גייט האלטן אז כופין מען צווינגט אויף מידת סדום טאמער ס'איז באמת א פאל ווי יענער פארלירט גארנישט, but דא איז אנדערש, דא איז דא א special זאך פארוואס מען קען זאגן אז ער פארלירט יא עפעס, והכא היינו טעמא, דא איז די reason רבי שמעון בן גמליאל וואס האלט אז מען קען נישט צווינגען די צווייטע זיך משתתף צו זיין אין דיינע expenses, און דאמר ליה ווייל דער בעל דין קען זאגן צו דער חבר, לא ניחא לי דתיהוי זכותך גבי זכותי, איך וויל נישט שטיין אין איין שטר אז דו זאלסט קענען זיצן מיט דיין טוען און איבערגיין אלעס וואס איך האב געזאגט, דדמית עלי כי אריה אורבא. וואס? please press mute, please press mute. דדמית עלי כי אריה אורבא ווייל דו ביסט אזוי ווי א לייב וואס שטייט מיך אויפן קאפ. The fact that you're sitting next to me and looking over מיינע טענות איז something that I'm shooting myself in the foot, ממילא וויל איך נישט מיין טענות זאל זיין לעבן דיר, דו ביסט מיין בעל דין, דו קריגסט זיך מיט מיר, איך וויל נישט דו זאלסט זען מיינע טענות, וויל איך דו זאלסט האבן דיין טענות, איך וויל האבן מיינע טענות, קומט אויס ס'איז נישט פשט א מידת סדום, איך פארדין גארנישט, איך פארליר ממש ווייל איך I'm shooting myself in the foot, I'm giving you my information וואס דו זאלסט קענען study ען און זיך קענען דינגען מיט מיך, דאס איז די מחלוקת צווישן רבי שמעון בן גמליאל און די תנא קמא. די הייליגע משנה. בשפרע מקצת חובו, לאמיר זאגן די חוב איז געווען א מיליאן דאלער. ער האט געבארגט א מיליאן דאלער, איך זוך אזא מלווה, טאמער anybody ווייסט איינער וואס וויל בארגן א מיליאן דאלער, I'm happy to take it, און ער האט אפגעצאלט לאמיר זאגן 300,000 דאלער, ער האט אפגעצאלט א חלק, so ער גייט נישט צוריק באקומען די שטר ווייל ער האט נאכנישט אפגעצאלט אינגאנצן, איי לאז עס ביי אים, ער גייט מיך מאנען נאכאמאל די גאנצע מיליאן דאלער, איז דא א עצה, והשליש את שטרו, ער האט אראפגעלייגט די שטר האט מען יעצט געלייגט ביי א third party, זאל עס ליגן איינער ביי איינער וואס ביידע trust ן, ער זאל עס האלטן ביז מען גייט צוריק באצאלן. ואמר לו, זאגט דער לוה צו די שליש, I'm so confident אז איך גיי באצאלן, אם לא נתתי, מען change ט די גירסא, אם לא אתן לך, איך וועל נישט געבן צו די שליש, אלס די שליח פון די מלווה, די rest פון די חוב, מכאן ועד יום פלוני, פון היינט ביז 30 טעג, whatever די time limit איז, תן שטרו, קענסטו אים צוריק געבן די שטר, און ער גייט קענען מאנען די גאנצע מיליאן דאלער, even though I paid already 300,000, קען ער מאנען די גאנצע 300, די גאנצע מיליאן דאלער. ווער קען אים מאנען? דער מלווה גייט קענען מאנען, ניין, דער שליש גייט צוריק געבן די שטר, די blank שטר פון א מיליאן דאלער, as if I didn't pay anything, און ער גייט קענען מאנען די גאנצע מיליאן דאלער. הגיע הזמן ס'איז אנגעקומען די 30 טעג ולא נתן האט למעשה נישט געצאלט, איז א מחלוקת תנאים טאמער ער קען טאקע מאנען די גאנצע מיליאן דאלער. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט די תנאי ארבעט און ממילא יתן, דער שליש גייט צוריק געבן די document פאר די מלווה, און ער גייט קענען איינמאנען אזוי ווי מ'האט געשמועסט, די גאנצע מיליאן דאלער. איי. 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 ריבית, זייער גוט. ריבית, וואס איז מיט ריבית? האסט געבארגט א מיליאן, you're getting back a million three. So, ס'דא אזא זאך וואס הייסט קנס. You pay late, צאלסטו קנס. Penalty. א penalty, נישט interest, א penalty. Interest איז ריבית. דאס איז נישט קיין ריבית, דאס איז קנס. נאר וואס איז קנס און וואס איז ריבית? דא עטליכע תנאים. די main זאך איז, די main criteria that differentiate צווישן א קנס און ריבית, it's one time. און אלוועיס נישט א חילוק טאמער עס נעמט א חודש צו א יאר, קענסט מיך charge ן איינמאל די קנס פאר צאלן שפעט. So די 300,000 דאלער you are late, it's a one time. דו קענסט נישט, עס קען זיך נישט בויען. די פראבלעם פון ריבית איז נשך, right? ס'בייסט, ווייל it compounds, ס'האלט אין איין וואקסן. If it's a one time thing, קענסטו עס נישט טון. און obviously די אנדערע criteria גייט זיין אז טאמער איך צאל יא אין צייט גייסטו מיך נישט charge ן. דארף האבן די קנס איז נאר טאמער איך בין שפעט, טאמער בין איך נישט שפעט גייסטו מיך נישט charge ן די extra amount. וואס? ס'איז א one time זאך, די official זאך איז שלחן ערוך it's א חד פעמי א one time thing. ד' וה' איז פאר גניבה, גזילה, certain זאכן, כפל איז. פיין, אבער ס'איז א מחלוקת צו ס'איז קנס. תורה האט געהייסן, ס'איז נישט קיין. Okay, I'm not gonna argue with you on that. געוואלדיג. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט אז די תנאי גייט נישט ארבעטן, לא יתן, ער זאל נישט געבן די דריטל צו די מלווה, און ממילא גייט מען דארפן deduct, ער קען נישט מאנען די 1.3, ער קען נאר מאנען די מיליאן דאלער. נאר במאי קמיפלגי, וואס איז די מחלוקת? רבי יוסי סבר אסמכתא קניא, רבי יוסי האלט ווען א מענטש זאגט צו איך גיי באצאלן טאמער נישט, he's confident און ממילא האט ער זיך אנגענומען, ער האט זיך מחייב געווען אז טאמער ער גייט נישט באצאלן די גרויסע ביז א certain צייט, גייט ער עס דארפן באצאלן. רבי יוסי האלט, דאס איז א full commitment, א full חיוב צו באצאלן, ס'האט חל געווען. רבי יהודה סבר אסמכתא לא קניא, ס'איז נישט חל. So אסמכתא מיינט, ער נעמט זיך אונטער אז טאמער ער גייט נישט באצאלן ביז א certain צייט, טאמער ער גייט נישט קענען מקיים זיין די תנאי גייט ער דארפן באצאלן. Now, די מחלוקת איז if he meant it seriously אדער ער פארלאזט זיך אזוי שטארק אז ער גייט יא באצאלן האט עס באמת נישט געמיינט זיך מחייב צו זיין און ממילא זאל ער עס נישט דארפן באצאלן. אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה אמר רב הלכה כרבי יוסי, די הלכה איז אזוי ווי רבי יוסי אז וואס? אסמכתא איז קונה און ממילא ביי די פאל גייט די שליש צוריק געבן די שטר פאר די מלווה און ער וועט קענען מאנען די גאנצע פרישע מיליאן דאלער האט ער באקומען די 1.3. כי אתו לקמיה דרבי אמי, ווען בעלי דינים זענען געקומען אויף א פאל פון אסמכתא פאר רבי אמי, אמר להו האט ער געזאגט, וכי מאחר שרבי יוחנן מלמדנו פעם ראשונה ושניה, הלויז מיין רבי רבי יוחנן האט אונז געלערנט multiple times, איינמאל און נאכאמאל און נאכאמאל, הלכה כרבי יוסי אז וואס? אז אסמכתא איז קניא און ממילא קען מען מאנען די עקסטרע געלט, אני מה אעשה, איך האב נישט קיין ברירה, איך גיי מוזן פסק'נען אזוי, און אסמכתא קניא אז ס'דארפן צאלן די 1.3 ביי די משל. פירט אבער אויס די גמרא, ואין הלכה כרבי יוסי און די הלכה איז אסמכתא איז נישט קונה. So אויב אזוי, אויב איינער זאגט אויב איך גיי געווינען די lottery I'm gonna give you 50 percent, I bought this ticket, if I win I'm giving you 50 percent. להלכה האסטו דיך גארנישט אונטערגענומען, ווייל אסמכתא לא קניא, דו האסט נישט גע'חלומ'ט אז דו גייסט געווינען, און ווען דו טראכסט באמת אז דאס איז די winning ticket וואלסטו דיך קיינמאל נישט אונטערגענומען. די צייט אז ס'איז אמאל געווען א אלטע איד, א 90 יעריגע איד האט געוואונען די lottery פון 100 מיליאן דאלער, און די משפחה האט געציטערט טאמער גייט ער באמת אויסגעפונען אז ער האט טאקע געוואונען די מיליאן, 100 מיליאן דאלער, he's gonna have a heart attack, he's gonna die. מ'האט נישט געוואוסט וואס צו טון, האבן זיי געטראפן א דאקטער, דער דאקטער זאגט איך וועל, א psychiatrist, I'll figure it out, איך וועל אים deliver ן די נייעס, he'll be fine. קומט ער אן צום אלטע איד און ער זאגט אים, איך וויל דיר פרעגן א שאלה, טאמער דו וואלסט געוואונען די lottery פון 100 מיליאן דאלער, וואס וואלסטו געטון? זאגט ער, אה, listen, איך האב קיינמאל נישט געוואונען קיין גורל, פארגעס פון א lottery, no chance איך זאל געווינען. זאגט ער, יא, אבער אויב דו גייסט געווינען, דאס נישט גייט נישט זיין, ס'איז קיינמאל נישט געווען אזא זאך. זאגט אויב יא, דער ווייסט וואס דאקטער, אויב איך געווין געב איך דיך 80%. דער דאקטער געכאפט א heart attack און געשטארבן. So עס איז פארשידענע זאכן געשען, things happen. זאגט די הייליגע משנה, מי שנמשך, מי שנמחק שטר חובו, טאמער די שטר חוב, די שטר האט זיך אויסגעמעקט, ס'איז געווען דארטן ink, ס'האט זיך אראפגעקראצט, ס'איז אראפגעפאלן וואסער דערויף, ס'האט זיך, it got fiddled out, it got phased out, און ער וויל יעצט איבערשרייבן א נייע שטר אנשטאטס פון דעם, איז די הלכה, מעמיד עליו עדים גייט מען אוועקשטעלן עדים וואס ווייסן וואס איז געשטאנען אין די original שטר, זיי גייען עדות זאגן אז דאס איז געשטאנען אין די original שטר, ובא לפני בית דין, דער מלווה קומט מיט די עדים אין בית דין אריין, ועושין לו קיום, מען גייט באשטעטיגן די שטר אין בית דין, מען גייט אראפשרייבן אלע פרטים וואס איז געשטאנען אין די ערשטע שטר, און ס'גייט שטיין איש פלוני בן פלוני, ראובן בן שמעון, נמחק שטרו ביום פלוני, די שטר וואס איז געשריבן געווארן דעמאלסט איז געווארן אויסגעמעקט און ס'איז געשטאנען וויפיל ער האט געבארגט און ממילא גייט ער זיין חייב, און ער שרייבט אז די אלטע שטר'ס date איז געווען ראש חודש כסלו תש"פ, און ממילא גייט ער שוין קענען איינמאנען פון די לקוחות פון תש"פ נישט פון תשפ"ה, ווייל מ'באשטעטיגט טאקע תשפ"ה אז די אלטע שטר איז געווען פון תש"פ. קס"ח עמוד ב', זה פלוני פלוני עדיו, די צוויי עדים זענען די עדים וואס זענען געחתמ'ט אויף די שטר, די נייע עדים וואס שטייען יעצט אין בית דין גייען חתמ'נען אז זייערע נאמען איז טאקע וואס איז געווען אויף די שטר. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא. איזהו קיומו, וויאזוי, what's די נוסח וואס מען שרייבט אריין אין א שטר, ווען מען שרייבט די נייע שטר אנשטאטס א אלטע שטר וואס האט זיך אויסגעמעקט, וואס שרייבט מען אריין? זאגט די גמרא במותב תלתא הוינן, זיי האבן געזעצן דריי דיינים, אני, פלוני, ופלוני, ופלוני, די דריי דיינים, והוציא פלוני בן פלוני שטר מחוק לפנינו, דער מלווה ראובן בן שמעון האט ארויסגענומען דער שטר, ביום פלוני וואס איז געשטאנען אז די date פון די ערשטע שטר איז געווען ביום פלוני, ופלוני פלוני עדיו, און זיי האבן געחתמעט. נאר ואם כתוב בו, אויב שטייט אין די שטר הקיום די following לשון, הזקקנו לעדותן של עדים, אונז האבן מיר דורכגעגאנגען, we verified, we certified, די עדות פון די original עדים וואס שטייען אין די שטר, ונמצאת עדותן מכוונת, און ס'שטימט, זיי האבן טאקע גע'חתמ'עט אויף די שטר. איז די הלכה גובה מעג די מלווה איינמאנען די חוב מיט די נייע שטר פון any נכסים וואס זענען געווען שייך פאר די לווה ביי די original date, ואינו צריך להביא ראיה, ער דארף נישט ברענגען קיין אנדערע ראיה אויף די חוב, ס'כאילו די אלטע original שטר איז יעצט דא און מיט based אויף דעם וועט ער קענען איינמאנען. אבער אם לאו, טאמער דאס שטייט נישט דער נוסח אין די נייע שטר, צריך להביא ראיה גייט ער דארפן ברענגן נייע proof אויף די amount וואס שטייט אין די שטר, די date וואס שטייט אין די שטר, און אלע פרטים וואס שטייט אין די שטר אז ער דארף עס certify ען. So ווען א מענטש נעמט ארויס א שטר חוב איינצומאנען מיט דעם, דארף ער certify ען, מען דארף ברענגען proof אז די שטר איז נישט פאלש. וויאזוי certify ט מען א שטר? מען ברענגט אריין עדים אז די חתימות אין די שטר איז נישט פאלש, און ממילא וועט מען וויסן ס'איז א כשר'ע שטר. So ביי די פאל איז זייער מעגליך אז די אלטע שטר, דו certify סט טאקע די אלטע שטר, אבער קען זיין די אלטע שטר איז געווען א פאלשע שטר, קען זיין די, ווייל היות די עדים זענען געקומען און געזאגט עדות אין בית דין, זיי זאגן א עדות וואס זיי האבן געזען, זיי האבן געזען די דאקומענט אז ס'איז געווען א שטר וואס איז געשטאנען אלע פרטים פון די הלוואה, but זיי ווייסן נישט אויב ס'איז געווען א עכטע שטר אדער נישט. אבער היות די שטר איז אויסגעמעקט געווארן איז זייער שווער צו certify ען די חתימות וואס שטייען דארטן, ס'איז ממילא אויב בית דין גייט certify ען, מ'האט געטשעקט די signatures פון די ערשטע עדים, ס'איז קלאר געווארן אז ס'איז אמת, אויב אזוי יעצט מ'האט certified די ערשטע עדים קען מען איינמאנען according צו דעם אויכעט, און די לווה קען שוין נישט טענה'ן פרעתי ווייל איך האט דא א דאקומענט אז דו ביסט שולדיג ווייטער געלט. ווייל טאמער האסטו נישט דער certification פון בית דין, קען די תובע נישט איינמאנען דורך די נייע שטר, נאר טאמער ער וועט ברענגען א אנדערע ראיה חוץ פון די שטר אויף וואס איז געשטאנען אין די שטר. און נאך א זאך, אונז האבן נאר א חוב, אונז האבן טאקע א ראיה אז ס'איז געווען א חוב, אבער קיין שטר האסטו נישט, און ממילא פון משועבדים גייסטו נישט קענען איינמאנען, האסט נישט קיין שטר, א שטר העלפט דיך פאר משועבדים, האסט נישט קיין שטר קענסטו נישט איינמאנען פון משועבדים. נאר די original עדים וואס זענען געשטאנען אויף די original שטר, זיי קענען מאכן מ'זאל קענען גובה זיין פון משועבדים, אנדערע עדים קענען נישט, even though זיי זאגן עדות אונז האבן עס געזען, יא וואס, דו האסט געזען א paper, דו ווייסט אבער נישט אויב עס איז certified אדער נישט, ממילא גייסטו נישט קענען איינמאנען פון משועבדים. Sounds like עדים זאמלען, but there the concept is with the עדים here the concept is with the שטר. Correct. Very good. זאגט ווייטער די ברייתא, נקרע פסול, טאמער די שטר איז צוריסן געווארן דורך א מענטש, זאג איך אז די שטר איז פסול ווייל איך נעם אן דער לווה האט עס צוריסן, פארוואס האט ער צוריסן היות ער האט שוין אפגעצאלט, נתקרע, טאמער עס האט זיך אליין צוריסן, כשר איז עס כשר. נמחק טאמער עס האט זיך אויסגעמעקט דורך שוויץ or water, או נטשטש, אדער עס איז געווארן פארשמירט און ממילא קען מען שוין נישט זען די original אותיות, אם רישומו ניכר, טאמער מען קען קוקן מיט א magnifying glass נאך אלץ דערקענען וואס איז געשטאנען דארט און די פרטים פון די שטר, כשר that's good enough. So פרעגט די גמרא היכי דמי נקרע, היכי דמי נתקרע, ווען איז עס כשר ווען איז עס פסול, what's די difference between די two? אמר רב יהודה, נקרע איז קרע של בית דין, טאמער ס'איז צוריסן געווארן דורך בית דין, בית דין האט צוריסן די שטר ווייל ס'איז געווארן אפגעצאלט אדער מ'האט עס גע'פסל'ט, דאס גייט מען נישט קענען איבערנוצן, נתקרע, קרע שאינו של בית דין ממילא קען מען עס יא נוצן. היכי דמי קרע של בית דין, וויאזוי ווייסט מען, וויאזוי זעט אויס א tear אויף בית דין, וויאזוי ווייסט מען אויב בית דין האט טאקע צוריסן די שטר, אמר רב יהודה, בית דין צורייסט עס במקום עדים, במקום הזמן אדער במקום התורף, any פון די דריי, נישט אלע דריי, any פון די דריי איז גענוג צו ווייזן אז בית דין האט אפיציעל צוריסן די שטר, מ'גייט עס מער נישט קענען נוצן. די פלאץ פון עדים, די פלאץ פון די זמן, און די מקום התורף איז די details, די מלוה, די מלווה, די dates, די amounts, די אלע פרטים. אביי אמר, אביי זאגט אז דאס איז א שטר וואס מ'האט צוריסן שתי וערב, like א real intentional tear פון ביידע זייטן, דאס מיינט אז בית דין האט עס צוריסן, ממילא גייט מען עס מער נישט קענען איבערנוצן. It's null, it's what? Null and void. יא, אפילו היינטיגע צייט, אויב איינער גייט אריינקומען מיט א טשעק וואס איז צוריסן אין האלב, אפילו טאמער ס'איז א perfectly matched, מ'האט צוריקגעלייגט אלעס אין פלאץ, גייט מען מער נישט קענען איינמאנען, קיינער גייט אים גארנישט געבן, די באנק איז not gonna honor it. חוץ טאמער די top פון די טשעק למשל, ווען ס'רייסט אראפ פון די booklet קומט אראפ א שטיקל, that would be okay. נאר ביי cash איז אנדערש. ביי cash, as long as דו האסט די צוויי serial numbers פון ביידע זייטן גייט מען דיך honor ען, קענסט עס קענסט באקומען א קענסט עס cash ן און צוברעכן וועט א באנק דיך עס honor ען. פארקערט, אפילו ס'איז צוריסן קענסט. קענסט נאך אלץ honor ען. Yup. דערציילט די גמרא א story. הנהו ערבאי דאתו לפומבדיתא, ס'איז געווען א מעשה פון די אראבערס וואס זענען געקומען צו די שטאט פומבדיתא דהוו קא אנסי ארעתא דאינשי, זיי פלעגן אוועקכאפן properties פון מענטשן, נאר נישט נאר זיי האבן אוועקגענומען די property, נאר זיי האבן נאך צוגעכאפט די deed פון די property אויך, זיי האבן דיך גע force ט צוריקצוגעבן די deed, און אזוי האבן זיי עס געקענט פארקויפן ווייטער, און מענטשן האבן געצאלט די full price דערפאר. אתו מערבתייהו לקמיה דאביי, זענען די owners פון די פעלד פאר זיי האבן צוגענומען די פעלדער, געקומען פאר אביי, אמרו ליה האבן זיי געזאגט, ליחזי מר שטרן, קוק רבי, קוק אן אונזערע deeds, confirm אז ס'איז א גוטע deed, confirm אז ס'איז א אמת'ע deed, וליכתוב לן מר שטרא אחרינא עליה און שרייבן אונז א backup document אז אויב די רויבערס גייען קומען אוועקכאפן די פעלד מיט די documents דאי מתניס חד אויב גייען די רויבערס קומען אוועקכאפן איין document איין שטר נקטינן חד בידן גייען אונז ווייטער האבן א backup שטר און ממילא עט מען קענען אוועקנעמען די פעלד פון די לקוחות וואס קויפן עס פון די ישמעאלים. אמר להו האט אביי געזאגט I'm sorry I'd love to help you but מאי אעביד לכו וואס קען איך ענק טון דאמר רב ספרא רב ספרא האט געזאגט אין כותבין שני שטרות על שדה אחת מען קען נישט שרייבן צוויי deeds אויף איין פעלד, ווייל א בעל חוב פון די מוכר גייט אוועק כאפן די פעלד פון די לוקח דילמא טריף והדר טריף, קען זיין די לוקח גייט קומען און גייט אוועק כאפן צוויי payments פאר די זעלבע פעלד וואס איז אים פארלוירן געווארן ווייל ער האט צוויי deeds, האט אביי געזאגט I'm sorry אבער איך קען נישט שרייבן נאך א document. הוו קא טרדי ליה, די נודניקס didn't stop, זיי האבן געמוטשעט אביי, רבי, we need another שטר, certify אונזערע ownership. אמר ליה לספרא האט אביי געזאגט איך האב נישט קיין כח מער, help me out, זאגט ער צום סופר פון בית דין, זיל כתוב להו, שרייב א שטר אזוי ווי זיי האבן געבעטן, הוא על המחק, די שטר אליינס אויף א paper וואס מען האט שוין אויסגעמעקט, ועדיו על הנייר, אבער די חתימה פון די עדים זאל זיין אויף די פרישע piece of paper, און נאכדעם וועסטו שרייבן דארטן אויף די שטר פון די אויסגעמעקטע חלק די חתימות פון אונטן, איז די פסול וואס אונז האבן שוין געלערנט קס"ד עמוד א' אז אזא סארט שטר איז פסול, ממילא האב איך נישט מורא מען וועט עס נוצן שלא כדין, there is no business going on in this document. אמר ליה רב אחא בר מניומי לאביי, וויל דילמא רישומיה ניכר, קען זיין מיט א magnifying glass וועט מען נאך קענען זען וואס איז געשטאנען די ערשטע מאל, די סופר האט עס נישט גוט אויסגעמעקט די original כתב, קומט אויס אז רישומו ניכר קען מען נאך נוצן די שטר נאכאמאל, ותניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, נמחק או נטשטש, טאמער עס איז געווארן אויסגעמעקט אדער עס איז געווארן smudged, אם רישומו ניכר, טאמער קען מען נאך אלץ זען וואס איז געשטאנען דארטן originally, כשר איז עס כשר, דו ווילסט דא avoid מען זאל נישט קענען איינמאנען צוויי מאל, טאמער עס איז רישומו ניכר גייט מען עס ווייטער קענען איינמאנען נאכאמאל, אמר ליה האט אביי געזאגט צו רב אחא בר מניומי, מי קא אמינא שטרא מעליא, האב איך דען געזאגט די סופר זאל שרייבן originally א real שטר און נאכדעם עס אויסמעקן און איבערשרייבן? ניין, אלף בית בעלמא קא אמינא, כ'האב נאר געזאגט זאל שרייבן סתם אותיות ס'זאל אויסזען אזוי ווי ער האט געשריבן עפעס און עס אויסמעקן, ממילא העט עס זיין א פאלשע שטר אפילו עס לייגן אויף א magnifying glass העט עס אויך גארנישט העלפן ווייל מ'העט זען אז ס'איז געווען א פאלשע שטר העט ער נישט קענען איינמאנען נאכאמאל. היינט מאכט מען אויך אזוי, אויף די deed שטייט official, unofficial. אויף א copy שטייט copy, יא. Unofficial, דאס האט ער געוואוסט, שרייבט ארויף אויף דעם, און דאס איז א. געוואלדיג, thank you. On that note, have a wonderful evening.